think I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Muhteşemdi. Fatma'yı zaten canlı dinlemek ayrı bir zevk. Bir de Doğan'la birlikte olunca muhteşem bir konserdi. Şahaneydi. İnanılmaz iyiydi. Yani katıldığım en güzel konserde hep devamını bekliyoruz. Çok hızlı oldu. Anlamadık pek. Ama tam kıvamında. Tam kıvamında, aynen. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anyway, I'm full of you. Say something, I'm giving up on you. Konseri çok beğendim. Özellikle böyle bir akustik konser ihtiyaçlı. Akustik olmasını bekleyen insanlar olduğunu gördüm. Bunun bir zincir halinde olması durumunda daha da çok ilgi olacağını ve insanların hani bunu duydukça buna daha çok ilgi göstereceğini düşünüyorum. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anyway, I will follow you. Oh, say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Say something. Say something. Teşekkürler. Teşekkürler.